Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, Afghanistan-ba da·o Kunar River-o dam tarina am·engaha. Jekai an·chingni India Indus Water Treaty Agreement-ko suspend ka·ate, Pakistan-chi jokanggipa chiko block ka·na ine dam tarie Pakistan-na chi on·atjana, watatjana am·engahachim. Da·o apsan daken Afghanistan-ba Kunar River minggipa, Kunar chiring minggipa Pakistan-chana maming kanga bingagri da·o dipatnade jokangengachim je chikon bisong namen chu·ong man·a gita daken neng·raen use ka·na man·engachim. Indiba uko Afghanistan-ba da·o block ka·na am·enga. Indiba Afghanistan da·o rang·gitik maina ia step-ko, ia plan-ko tariengaha. Indita bilsirangonin Pakistan-na jakkalchina chiko indinan on·atengachim. Da·ora mai ong·aha ine nangode nibo ripengrang. Songna anga aganatachimba mo ripengrang. Pakistan fighter jet-o re·ange Afghanistan-ko airstrike ka·e donbaha uni a·selo. Afghanistan-ni manderang da·o namen Pakistan-ko ka·o nange dongtokenga. Mai dakuna inesa bisong dongaengaha. Da·o an·chingni India-Pakistan conflict-ko niata ong·ode nibo ripengrang. India-ode chu·onga gitan India-de bilakbegipa country ong·ani a·selo Pakistan maikoba dakata ong·ode, uni response-o an·chingde re·ange airstrike mamingrang ka·e donbaskana man·aia. Unan Pakistan an·chingni India mingde inditana botaba botnangjamo. Indiba Afghanistan-ko niata ong·ode Afghanistan-ni case-ode namen dingtanga ripengrang. Mainanoba bisongora chu·onga gita air force mamingrang dongja, air defense system mamingrang dongjani a·selo Pakistan jeba dakbachina re·ange bilange airstrike mamingrang ka·e donbagenchimoba bisong niesan dongna gita dake nangenga. Jeon na·song knaba mo, innocent civilians-rangko so·otbaha, bisongni Afghanistan-ni mingsingbegipa cricketer dakgiparangkon so·ote galbaenga. Iarangko nikon bisong ka·o nangjawa? Ka·ode nanga, indiba mai dakuna inesa dongaengaha. Indiba oe, border jolode Afghanistan-ba ramramja. Border-ode Pakistan-ona re·angen Pakistan-ni army camp dakarangkon bisongba gochipchipe destroy mamingrang ka·eming donbagipasa. But all together toe niata ong·ode, tosusae niata ong·ode chong·motin Afghanistan-o ua andake dakgipa system-rang dongjani a·selo on·tisa helpless ong·na gita dake nangaenga, on·tisa helpless ong·a gita dake dakaenga. Indakona mangba Afghanistan, Pakistan-na kengijan Kunar River-ko dam tarie chiko watatjana, chiko kachange ra·rikna plan tariengachim. Da·o ia Kunar River, ia Kunar chiringko niata ong·ode ian chiringni a·bachengade Pakistan-onin jokbaenga, jokonbaenga. Indiba ia chira adita Pakistan-oni jokbani ja·mano Afghanistan-ko napenga. Da·ode Afghanistan-ko napake da·orangsa Pakistan-ni ian capital Islamabad-rangona jokonangoenga. Da·o ia chiringko, ia river-ko dam kachange ra·rikna man·bebea ong·ode, ia chini control chu·gimik Afghanistan-on ong·gen. Jeni a·selo aditarangonade Afghanistan-ba advantage man·gen. Indiba mingsa katta uan ong·gen mai Pakistan-ra ia dam-ko tarina on·aigenma? Answer-an ong·gen obviously on·chongmotjawa ripengrang. Afghanistan ia dam-ko haita tarimitingode, Pakistan mamingkoba dakjanaba gnang, indiba matchotani ja·mano chiko store ka·e donna on·an on·jawa. Pakistan-ode air force dongani a·selo bisong re·ange haita land to land missile-koba jakkalnaba gnang, ong·ja ong·ode air force-rango re·ange ia dam-ko attack ka·aigen, destroy ka·e galaigen. Da·o na·song ia koborkoba angni channel-on angni aganatanikon knaenga. Adita bilsirangni ja·mano Afghanistan-de jegitaban krengenga tarina ineming da·o taria ja·man Pakistan destroy ka·aha ine ingipa koborkoba haita angni channel-on na·song knana man·arok. Mai guarantee? Actually, iade ong·chongmotani guarantee dongchongmotan Pakistan watjawa, Pakistan attack ka·bebeaigen ia dam-kode. Indiba Afghanistan side-chiniko niata ong·ode, Afghanistan-de clearly aganenga, ia chiko store ka·na, ia chio chingni a·ao a·jao dam tarina chingni right gnang. Uni a·selo chinga dam-ko tarigen, darangba mamingko dakna man·jawa. Chinga ia dam-ko tarina gita dake maming foreign investment-rangkoba chinga sengjawaha, foreign, sawa invest ka·gen, sawa invest ka·jawa, urangko chinga senge dongjawaha, chinga asongtangni tangkachin ia dam-ko construction a·bachengatgnok inerangba as soon as possible, jegita man·a gong·raken chinga ia dam-ko construction a·bachengatgnok inerang bisongde krengenga. Da·o ia dam-ko tarina am·on ia koborrangko knaon Pakistan side-onide da·alonaba ba da·o dipatnade maming reaction-rangko, maming response-o katta agananirangko knakujaenga, sokbakujaenga. Indiba sokbaoba mai sokbagen, ma·siataibo Pakistan on·chongmotjawa. Chinga Afghanistan-ni ia approach-ko accept ka·na man·jawa, Afghanistan tom·tome donganiko nangnikjaengama inerang haita warning on·atani chance gnang. Da·o India-ko counter ka·na gita dake, jekai USA Pakistan-na support ka·enga, Pakistan-ko use ka·enga. Da·o apsan daken India Pakistan-ko neng·nikatna gita dake, da·o ia situation-o Afghanistan-na support ka·ata ong·ode, mai ong·gen ine ong·ode nibo ripengrang. Ian namen haita namangnaba gnang ong·jaode blunder ong·aniba chance gnang ineming aganatna siken. Mainanoba already Pakistan India-ko da·oan internationally bodnam ka·na gita dake a·bachengengaha, joton ka·engaha. Bisongni aganani gitade India Pakistan-o dongenggipa ia TTP dolrangna support ka·engana. Ia TTP dolrangna support ka·ateming Pakistan-ni ning·o attack ka·atenga India inerang da·oan internationally aganna a·bachengengaha. Da·o ia situation-o India Afghanistan-na help ka·atna nangjokode, arosa tol·drana namsrangaignok Pakistan-nade. Uan baksana da·o USA ba Pakistan-na support ka·engani a·selo je narrative-kon Pakistan set ka·engachim India-ni against-o da·o uko correction ka·na gita dakeba, uko counter ka·na gita dakeba India-o indakpile bilba dongjawa. Mainanoba USA-an already Pakistan-na support ka·enga jokona. Da·ode uni a·selo India jekoba dakon ian namen simsake step-ko ra·na nanggen. Indiba yes ripengrang, Afghanistan-ni ia step, ia move namen namade nambebeachim, indiba ia bisongni movement-ko, ia move-ko ground level-o bisongara chu·sokatna man·gen ma man·jawa, ukode an·ching somoi sal baksasa nikangainok. Afghanistan ma·sija ong·ja, ma·siade ma·sia, chingo mamingba dongja, air defense system-rangba dongja, Pakistan missile goata ong·ode, Pakistan fighter jet-rango re·bae goe donanga ong·ode, uko defend ka·na, uko intercept ka·e galna gita dake chingo mamingba dongja ine bisong ma·sia. Indakona mangba bisongni ia decision, bravely decision. Namen ka·dong manchen confident ong·en bisong decision-kode ra·engachim. Let's see ground level-o chu·sokatna man·gen ma man·jawama. Iarangni kosako maiba interesting update-rangko man·genchimode ba sokba ong·ode, I will definitely make a video to keep update you all.